Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Wa bu khian o, Ẹdo. Wa bẹdẹ nẹ o, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota. Dadẹ ẹvbo ne uwa ye, itu Ẹdo hia o. Itu Ẹguae, itu Ekhaẹmwẹ, itu Enigie, itu Ẹdọnwe, itu Ighele, itu Ogha. Wa ya fẹfẹfẹ, wa bu owa o. Ẹhẹn, wa bẹdẹ nẹ, wa bẹ ẹvbo ne uwa ye. Koyọ, ọtẹn mwẹ Godwin Grace, koyọ. Ẹhẹn, ehẹn, ọ wẹ Lamogun, koyọ, ovbi Ogie, ovbi Ẹguae, ovbi Enọyanma, ovbi Erha-mwa, koyọ, de u ma, Ẹdo hia de uwa hia ma, de egbe rran wa, owa kevbe odẹ, egbe rran dọ rran emọ ni, de egbe rran emọ kevbe amwẹ, kevbe etẹn. Koyọ o, gie otu uwa o. Dọlọ ho vbe lagberra, ẹmwẹ uwa i wa vbe de mẹ. Ẹhẹn, mẹ Osa ghẹ a sẹtin mwẹ rre ẹre na o. Olulẹ ma ya ko de sin, emwi eso, eso ma yo. Ẹdẹ ibude a ye na o. Ibude ọghe Omosa, ogie Omosa. Akpọnmwẹ Osanobua, ogie a rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. I welcome everyone to our show today. This is the Pastoral Counseling Hour. Edo Pastoral Counseling Hour. I hope it is well with you and your family, your father, mother, all your children, your wife and children, your husband and children. I hope you are all doing okay. Whether you are a businessman or a businesswoman, I hope you are all doing okay. I thank God for you. Thank God for your life. Easter has come and Easter has gone. We thank God for the Easter week. It was a beautiful weekend. We thank God. The only thing that aches our mind is the fact that there is war in Ukraine. And war is not a good thing at all. So our hearts are aching because of people who are fighting in Ukraine. We're going to pray now and ask God to bring peace to Ukraine. Emwi ya wa ma, uzọla ghẹ ahun kpaegbe a ye na, a wa da life na, ikun Osanobua. Ọkpa ghi nọ, eke ne ọ ku oyi vbe ẹvbo ebo vbe odọ, ọnii ọ ma rhie ne ima vbe orhiọn. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa o. Let us pray. Almighty God, our Father, we thank you for this day. Thank you for a whole week that has gone by. Thank you, O God. We celebrated Easter and we remember that you saved us from the troubles of this world and from sin and from hell. Glory to your name, O God. We belong to you now. We are in your kingdom on earth. May you bless us. May you bless the works of our hands. May you bless us with your presence. May you direct our lives to glorify your name through Christ our Lord. Amen. Iyan Osanobua, wẹ sẹ uzọla ugbe dulagberra, uzọla gha wọn kpaegbe, wẹ sẹ wọn kpaegbe na rrọọ ne ọ ya fẹ ne ọ ye uwẹ yi. Okiekie gha rre, ya miẹn agbọn kpaegbe ni ọ ya viọ ima la rre bẹ imiọn fuegbe, wẹ ma ma khẹ wẹ ya fẹfẹfẹ. Okuo ye rre ẹvbo na tie Ukraine, la wo, gbe obọ rri vbọ yọ, obọ rri vbọ ye okuo ni, wẹ ne okuo ni fo, wẹ ne okuo ni fo, ne ọ fu egbe vbe la agbọn, ne ima vbe a mwẹ ọghọghọ, ne iran vbe a mwẹ ọrhiẹnrhiẹn. Emwi ne ima vbe ru Baba, la fian ugbẹdẹ ima o. Nọ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ. Ẹhẹn. Wa ko yọ o, wa rhiẹn eva ghi rre. Ẹhẹn. Iye ima vbe rre o, Cynthia Osarọ, ọbokhian o iye ima. Ẹdo, wa rhie iro wa, wa bẹdẹ nẹ o, wa ota o, ne ima te na rre na o. Ẹhẹn, uwẹ emwi nọkhuọkhua wa na khin. There is a good lesson we have been teaching. We taught part of it last week, and we are going to teach the other part today. Okay? The good lesson is this. Today's lesson, good citizenship part 2. Good citizenship part 2. Last week, we dealt with good citizenship part 1. Today is part 2. Today is the end of good citizenship in our discussion. But this is an important discussion because Many people don't know what it means to be good citizens. Even if they know, they are not even trying to be good citizens. If there are no good citizens in the world, the world will collapse. The world will collapse. The place where you have a robbery, stealing, fighting, cheating, is made up of bad citizens. If everybody was a good citizen, there would be no robbery, there would be no cheating, there would be no fighting. You see what I mean? So good citizenship builds good characters, and good characters make up a nation. We want our lessons to be taken far. All people who hear this lesson, please imbibe it, imbibe it, take it to your life. Learn to be good citizens. That's why we are doing it. So there'll be good citizens in Nigeria, good citizens in Ghana, good citizens in South Africa, good citizens in China, good citizens in Australia, good citizens in UK, good citizens in America or Canada or all over the world. May God make us good citizens. Amen. Good citizenship doesn't mind any kind of religion. A good citizen is a good person in any country, in any environment. So I'm glad that you are all here. Jazzy Jazz, Abokian o, you are welcome. Thank you all who are here. And please call other people to come, and we go on with the lesson. Ma guan kan ẹre na, ma ka guan kan zọ a nọ gberra ma fo, a na wẹ na a do ta fo. Ọ, u ka ma ẹdẹ nẹ, ọ, ọmotọ ne ọmwa esi. Ọmotọ ne ọmwa esi. Ọmotọ ne ọmwa esi. Ọmotọ ọmọ na biẹ vbe ẹvbo. Ọmọ ne ọ ke ẹvbo vbe rre, ọ na do ye egbe ta ẹvbo ni, ọ na vbe ovbi ẹvbo ni rẹn gha khin. Ọmotọ. Osanobua ne ọ mwamwa agbọn na, ọ mwamwa dọmwadọghẹ ye, dọmwadọghẹ ye, dọmwadọghẹ ye, dọmwadọghẹ. A miẹn ọmwa ne ọmotọ ọghe ẹvbo ọkpa. Deghẹ ọmotọ vbe Nigeria. Deghẹ ọmotọ vbe Nigeria, ọmotọ vbe Ghana, vbe ẹvbo ọvbehe. Ẹhẹn. Vbene Osanobua ya mwamwa nọ o, dadọghẹ la gha dia agbọn. Ọghe ọmwa esi ne ọ rrọọ, ẹ i ma guan kẹ na. Rhunmwuda vbo, emwa ni bun ma rẹn ne ọ khẹke na ru na gha ọmwa esi, na gha ọmwa esi, ọghe ọmotọ. U gha ọmotọ ẹvbo, u sẹtin rhie ẹvbo ni rua. Deghẹ u vbe khian rre, u na vbe do gha ọmotọ vbe obọ ekpẹnẹ vbe ẹvbo ni, ẹ rhie ẹvbo ni rua. Emwa eso wa yin uyinmwẹ ne a ya rhie ẹvbo rua. Ẹ i ma na guan kan ẹn na. Ne a gha rhie ẹvbo, ne a gha ọmotọ ọghe ẹvbo, a gha ọba esi ọghe ọmotọ ni. Wa hua. Ẹ ne u sẹ ẹvbo do, wẹ ne ọ wẹ, wẹ ghẹ digie nẹ, u na ye owẹ ye otọ nẹ, u do gha rhie ẹvbo. U do gha vbe orukhọ ne ọ ma khẹke ya vẹ eso ya nẹ ye ẹki. Emwa eso vbe ru emwi dan vbe ẹvbo ne iran na vbe ọmotọ. Ẹvbo ne a na biẹ iran, iran vbe ru emwi dan vbọ. Iran rhie ẹzẹ iran nọ ye ọkpọnmwẹ odẹ. Iran ya rrọọ otiẹn, iran nọ ya ọzi otiẹn. Ne ọ miẹn, uyinmwẹ ne ọ ma gba ọghe ọmotọ, ọ ma gba. Ne ima gha ru uyinmwẹ ne ọ maa. Emwa eso miẹn emwi ne ọghe erha, ukpọn ọghe ẹvbo nọ, ọ mu emwi ni, ọ ne ọ muẹn rhia. Ọ wẹ ọ ghi rẹn ọghe gọọmenti nọ. Emwi gọọmenti a wẹ na muẹn rhia. A re gọọmenti, a re ma hia nọ. Emwi arriọba, ọ ghi ma hia nọ. Emwa eso ya miẹn emwi arriọba. Ọ wẹ ọghe ọmwa rhọkpa. Oghe nọ o, ọghe ọmwa nọ, ọ ghi ma hia nọ. Emwi ni ọ ho ne ọ muẹn rhia. De te ọ guọghọ guọghọ, de te ọ gbẹnnẹ emwi yọ, ọ gbẹnnẹ emwi yọ, de te ọ khiakhia, ọ khiakhia. Uyinmwẹ ne ọ ma gba ẹre nọ o. A do ta ẹre na, ọmotọ ne ọmwa esi. Wẹ gha ọmotọ ne ọmwa esi. Tobọ nọ ghi ma gha ọmotọ ne ọmwa esi. Isẹ. Emwi ne ima ta na, ọ rre ebe ne ọ wan. We are drawing our lesson today from the Word of God. Look at it. From the Word of God. Bible based. Render therefore to all their dues. Tribute to whom tribute is due. Custom to whom custom is due. Fear to whom fear is due. Honor to whom honor is due. Is found in Romans 13, verse 7. God created this world in special order. And God put the world in our hands that we may maintain a special order. There is order in everything. The world is not a place of chaos. Our society is not a place of chaos. Your family is not a place of chaos. It's in special order. There are some high people, there are some low people. There are elders, there are young people. People are got to be respected. People are got to be honored. And in the country where you are, there is tribute to be paid everywhere in the world. Tribute to be paid. Custom to be paid. You are not paying it for any particular person. You are not paying it to any particular person. You are paying it for the betterment of society, of community. Whether we call it tribute or we call it taxes or we call it custom, it is to be put for the use of that community or society, that country or region. Nobody has a right to lay hands on that contribution. It is for us. Nobody can live in this world without making contribution to where he lives. That is not right. Some people will be running helter-skelter. They don't want to contribute what they are supposed to contribute to the society where they live, the community where they live. They don't want to pay tax. When it's time to draw water, they don't want to draw water for a community job. When it's time to sweep the market, they don't want to participate. When it's time to brush the road to the farm, they don't want to do that. That is not a good society where people like that live. See what the Bible says. You should pay tribute to those whom tribute to be paid. Tribute is like a tax. Pay your custom to whom custom is to be paid. When we buy a car from abroad, we pay custom duties on it. You see it? When you buy a coat, if it's not made in your country, you pay custom duties for it. Yes. It is for the maintenance of government and society. So, you should give fear to those who are to be feared. Fear to those who are to be feared. Police officers, military officers, governors, commissioners, headmasters, principals, police. I mean, give them fear. They are supposed to be feared. You fear them. Don't go and abuse them or insult them. That is not the will of God. The will of God is you should respect them. You should fear them. Those who are to be feared. It's an order of the world, order of life. Honor those who are to be honored. There are people who are to be honored, like the kings, like the emperors, like the governors, like their grandfathers, our fathers, our mothers, community leaders, Odionwere, Enogie, Oba, Obi. They are to be honored. The Bible says, honor them. There is nothing wrong in honoring those who are to be honored. All of us are not equal. We're not equal in age. We're not equal in privileges. We're not equal in anything, in power, in knowledge, in wisdom. We are not equal. Some people are tall, some people are short. Honor those who are to be honored. If you don't honor those who are to be honored, you are wrong in the sight of God. You see your grandfather, honor your grandfather because he's a grandfather. Your grandmother, the same thing. Your senior brother, the same thing. Your senior sister, the same thing. Give them honor for who they are. Somebody will also honor you for who you are. The person who doesn't honor other people is a nobody. Is a nobody. The Bible tells us to honor people who are supposed to be honored. Romans 13, verse 7. This is the word of the Lord. Emwi ne ima ta na, ọghe ọbotọ ẹmwẹ si, ọ mwẹ ke ima na miẹn Bible vbe ebe Romans wẹ wẹ a viọ ihiọn. Wẹ rhie ọghọ ne edọmwadẹ ọghọ ẹre. Bible wẹ ne u rhie ọghọ ne edọmwadẹ ọghọ ẹre. U rhie igho uhunmwu ne igho uhunmwu khẹke. Rhie igho ẹvbo ne igho ẹvbo khẹke. U rhie imuohan ne imuohan khẹke. Rhie uyi ne uyi khẹke. Erriọ Bible khare. Ikpian bu ise na, iran wa, utan ọkpa gbe ya. Vbene Osanobua ya agbọn na, agbọn hia wa ọkpa, eso tan, eso ma tan, eso digba, eso vbe ye kherhe. Ughughan ughughan mẹ hia khin. Ebe ne ọ wan, ọ gba, ọ wẹ na rhie ọghọ ne dọmwadẹ ye rhunmwuda emwi nian khin. Ghe, wẹ rhie ọghọ ne dọmwadẹ ọghọ ẹre. U rhie igho uhunmwu ne igho uhunmwu khẹke, igho uhunmwu a zọ ẹvbo ẹvbo, ọ mwẹ na gu zọ, a ya dọlọ ẹvbo yi. Igho ẹvbo ọ vbe rrọọ, ne ọ vbe lughe ne igho uhunmwu a vbe zọ ẹvbo ẹvbo. Ẹvbo ne a na zọ ni, eni ghi ẹvbo, eni ghi ẹvbo. Emwa eso a lẹ khian, iran zẹ igho ẹvbo, iran zẹ igho uhunmwu. Ẹvbo ne a na zẹ igho uhunmwu, a zẹ igho ẹvbo, eni ghi ẹvbo. Ba ya dọlọ yi hẹ. Emwi ya fẹ ọmọ ba ẹre, ọmọ amwamwa, Osa ba amwamwa. Wẹ ti ye wa. A wẹ ne u zẹ igho uhunmwu, u gu zẹ. A wẹ ne u zẹ igho ẹvbo, u gu zẹ. A wẹ ne u na rre ne kpolo ẹvbo, u deba na ya kpolo, kpolo, ughe. A wẹ ne a kpolo ẹki, u deba na ya kpolo ẹki. A wẹ ne a do gbundugbo, u deba na ya gbundugbo, ọ na ya ọmwa esi, ọghe ọmọ otọ, ọmọ otọ, ọghe ọmwa esi. A wẹ ne a do gbundẹzẹ, u deba na ya gbundẹzẹ, ẹ ya lẹ ẹre, wa ya lẹ ẹre, ọmwa esi. Oha! Eke ne a na winna iwinna ẹvbo, a zẹ igho ẹvbo, eni ghi ẹvbo. A kpolo ughe, a kpolo ẹki, a gbundẹzẹ, a gbundugbo, erriọ nọ. Erriọ ẹvbo na ma. Iya, uwu iwan ma dia, uwu oha ma dia, uwu isẹn gbe isẹn ọgha ma na khian vbe ẹki. Vbe emwa eso wa rre agbọn na, iran da vbe ro ne iran mwẹ emwi ne iran rhie ye agbọn ne iran ye. Dagbọn ne uwa ye vberriọ, ọ do ma ru ye ya vbe emwi agbọn ne uwa ye. Ẹ i rriọ o. Ẹ i rriọ, ta zẹ igho uhunmwu, ta zẹ igho ẹvbo. Ta deba vbe okpolo ẹki, ta deba vbe okpolo ughe, ta deba vbe okpolo egbọndugbo, ta deba vbe egbọndẹzẹ. Wa họn a. Ẹ ghi lẹ ne igho uhunmwu, ẹ ghi lẹ ne igho ẹvbo. A wẹ na rhie igho rre, u ladian, u rhie ladian. Ẹvbo hia gha zọ, ẹ wẹ ọkpa. Igho uhunmwu, ẹ osẹka. Igho ẹvbo, ẹ osẹka. Igho ubanmwẹ, ẹ i nọ. Ọmwa ne rhie ladian, ẹ vbe miẹn. De uwẹ na mwẹ emwi ne ẹko na zẹ ne ẹvbo, ọ ma khẹke ne uwa rre ẹvbo hiehie, u kpa vbe ẹvbo rre. Ọmwa ne ẹko na zẹ ne ẹvbo, ọ ma khẹke ne ọ rre ẹvbo, ẹvbo a bu ẹre, emwa na gba bu ẹre na. Emwa na gbọn ni, ọ mwẹ vbene a wẹ emwi hẹ vbọ. Emwa eso wa miẹn emwi ne ọghe irẹn, ọghe ọtiọnrẹn, ọghe erha, ọ wa mu nọ muẹn rhia, ọghe ẹvbo nọ. Emwi ẹvbo, a ma muẹn rhia. A ẹvbo, emwa nọ, ke uwẹ ke imẹ, ọ ẹvbo. Ẹre bata ghẹ, emwa eso mu arriọba rhia, wẹ do a ghẹ wẹ, arriọba ẹmwẹ ne ọ khin. Ọ mwẹ emwi ne ọ khin o. Ma hia sẹtin wẹ, sẹtin wa guan ta lẹ mwẹ. Ọ khẹke ne a mwẹ ne ọ wanrẹn, a mwẹ ne ọ wanrẹn ne ọ suẹn ẹvbo. Ghe vbene bi ne ọ wanrẹn ka, u ta rhie ọghọ nian, u zẹ igho uhunmwu, u zẹ igho ẹvbo. Ọ wẹ, imuohan, u ye imuohan ne ọ khẹke. Imuohan, ta ye imuohan ne ọ ba. Irẹn ọ khẹke na ye mu ohan na. Ọ rhie ọghọ ne ọ khẹke na rhie ọghọ na, ọ rhie uyi ne ọ khẹke na rhie uyi na. Erha ọmwa nọkhua, iye ọmwa nọkhua. Erha ne ọ biẹ mwẹ, iye ọmwa ne ọ biẹ mwẹ, ọtẹn ọmwa ne ọ diọn. Ọdọ ne ọ rhie ọmwa ye owa. Uyi ne ọ khẹke a rhie na, e baba tobọ, iye tobọ ẹre. Uyi ne ọ khẹke a rhie na, agbọn ne piri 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 a ye agbọn na, Osanobua mwa mwa. Osanobua mwa mwa. Osanobua mwa mwa. Osanobua mwa mwa. Wa họn. Evba so a wa rre agbọn iran dede vbe iran ne iran da na, erha ma nọ. Agbọn ne Osanobua yi, ẹ i tọ tighi, ọ ma tighi yeye, ọmọ viẹn. Rhie ọghọ ne ogie, ye uyi ne erha, ye uyi ne ọkaẹgbẹ, ye uyi ne ọkaeghele, ye uyi ne headmaster vbe sukuru, ye uyi ne ọdiọn wẹ principal vbe sukuru, ye uyi ne governor, ye uyi ne commissioner, ye uyi ne president, ye uyi ne olaga, ye uyi ne manager, ye uyi ne ukọghọba, ye uyi ne dọmwa dọghẹ, a vbe rhie. Wẹ ma rhie uyi nọ, ọmwa mina ọ rhie uyi nọ. Evba agbọn nọ o, Ẹdo. Wa gie ima ye egbe ta ẹvbo eso ne ọ ma isama guan. Ma nẹ do, ma nẹ do, a wa bi ima ẹse, ma nẹ do, a wa ma ima emwi ẹse, wa mu yọ ima fua o. A ghẹ mu yọ ima fua, ivbiorre, wa họn ẹmwẹ ta na. Ẹdo ivbiorre, wa họn ẹmwẹ na ta na. Wa mu yọ Ẹdo fua. Ẹdo ye uyinmwẹ ne ọ ma gba. Ivbi Ẹdo ma sankan, ivbi Ẹdo ra, ivbi Ẹdo gbe olighi. Ima wa rhie ọghọ ni ne ọ sẹ ọmwa. Ọtiọnmwa ne ọ diọn ọmwa ta diguẹ tuẹ. Erriọ ne ọ vbe diọn ọmwa vbe ẹvbo vbe ye, ikpia ya mu otu. Ma nẹ do wa wọn uyi, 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 ma wa lele, ne Osanobua wa rhie ne ima kevbe ne ọ ba yi ne ima, ma wa lele. Ọ muotọ, ọ mwẹ esi, a miẹn, ẹ ya khin, ọ khẹke ne ọ khin. Wa gha muotọ, gbọghọ wẹ ye egbe. Wa gha muotọ, wa gha mwẹ esi. Ebe ne ọ wa kha yo. Let's go on to the examples. Examples of good citizenship. We got it from these people here, these researchers. Yeah. Lifestyle.com is a research group. See, they gave us examples of good citizenship. If there is example of good citizenship, then there is really good citizenship. Look at it. Number one, integrity. Good citizens are people who have integrity. People who carry themselves properly. They have good manners. They won't come down to do nonsense. No. And you can't do nonsense where they are. You can vouch, you can say this thing only is the kind of thing Bishop Aghawa will do. This thing you are saying, and Bishop Aghawa will not do it because he has integrity. That's his integrity. Everybody should have integrity. Every baba, every mama, every brother, every sister. Good citizens, they have integrity. They are not on their own. They have a country. They have a society that they belong to. And they don't want to come and disgrace that society or disgrace that community or disgrace that country. Number two, fulfilling the civic duties. Good citizens, they fulfill the civic duties. There are duties that pertain to society. There are duties that pertain to you as an individual, but there are duties you are supposed to do on behalf of society. Like in my village, we gather and we go to sweep the highway. We bring our broom and sweep the highway. We brush the way to the river. We go and brush it, brush it, clean it properly. Brush the way to the farm. We used to sweep the market. It is community service. Community service. So a good citizen, he will share in the civic duties. The duties that belong to society. Three, a good citizen is a person who is patriotic. Patriotism. Patriotism. You know your people. You know your village. You know your town. You know your city. You know your country. You know your state. Whenever you hear the names of your people, your state, your family is mentioned, you stand alert. You want to go and get the good thing for your people, for your country, for your state. You're patriotic. You take care of that which belong to your people. You don't shy away. You don't run away. When it comes to your own people, you work hard to get for your people. You are patriotic. You belong, and you are proud to belong. That's a good citizen. Patriotism. Nationalism. Nationalism is almost like patriotism. Nationalism. You belong to a country, you respect that country. Whatever the name of your country is mentioned, you want to show that you belong there. You don't misbehave. So that people will not castigate your country. No, you are proud of your country. You are proud of your country. And you make people want to belong to your country. You know who you are. Nationalism. Self-discipline. You are self-disciplined. You discipline yourself. You don't become a disgrace to your society. You don't become a disgrace to your family. You don't be a nuisance. You respect yourself. You discipline yourself. You know when to wake up. You know when to go to bed. People cannot see you with bad mannerism. No! That's a part of being a good citizen. If a person is a bad citizen, it becomes a problem for society, a problem for the country. Self-discipline. A good citizen is courteous. He's courteous. He minds what he says. He minds where he goes. You know, he doesn't think of himself alone. He thinks of everybody. Everybody. A good citizen will not take bribe. He will not devour money belongs to the public. He is mindful of the things that belong to other people. He will not spoil them. He will not want to match what belongs to other people. He's courteous. He knows who is who. He respects. The last one. A good citizen is respectful. He respects the law. He respects the land. He respects public property. He respects the leaders. He respects the elders. He respects the institutions. He respects everything. Respect. Respect is not only given to human being. Respect is given to the law also. It's given to the institution. Respect. If you are respectful, you will be respected. To respect something is to add value to something, not to take value away from something, not to maltreat people, not to mistreat people, not to mistreat situations. No. Respect. Add value. Give love to something and let it be good for you and for other people. Respect. There's no African who should not be respectful. All Africans are usually respectful people. They know their seniors. They know their comrades. Even comrades, you respect your comrades. And they will respect you also. Igiemwi. Igiemwi ọghe ọmotọ ọghe esi. Avbe ye ebo ni gbẹn ebe, Life Falcon, ọgbẹn ladian o. Igiemwi ọghe ọmotọ ọghe esi. A ma ya gie ọmotọ ọghe emwa esi. Ọmotọ ne ọmwa esi, ma ya gie ọghe. Akpa uyi, ọ rrọọ egbe. Akpa uyi, ọ rrọọ egbe. Akpa uyi ọrọ egbe, wẹ ma Ẹdo ma ne do ta wẹ akpọ ma rre ni nọ ma egbe. Vbene ọ ya yin piri, piri, piri. Oh! Oh! Ọ wa akpa ma rrọ egbe. Ugbẹn sẹ wẹ akpa ghẹ efe rrọ egbe. Ọ te fe sokpan vbene ọ ya yin, ọ ye vbe gue. Akpa ghe ebe na wẹ ye rrọ egbe. Ọ wẹ ebe sokpan ọ do yin piri, piri, piri. Akpa ghe uyi, wọn ne ọmwa akpa ghe uyi ọnii, ọ mu otọ vbe emwa esi. Ne ogieva, a gha rhie egbe ye iwinna ẹvbo, a gha rhie egbe ye iwinna ẹvbo. Mu otọ vbe emwa esi, ọ rhie egbe ye iwinna ẹvbo. Ẹ nọ lẹ khian, nọ lẹ ẹre. A ya gbọn dugbo, emwa esi yo, a fi okhuẹ ye otọ. Eka na fi okhuẹ ye otọ ni, evba ni ogho na ye gbe ọmwa. Ne ogho na gbe ọmwa ni, a tie ihẹn nẹ, ọmwa ni ne ọ ma gbọn okhuẹ ẹre. A vbe deghẹ ọ vbe ha, ne ọ deghẹ ọ ma ha, ni ọ ma esi. Iwinna ẹvbo, a rhie egbe yọ. A gu ẹvbo ru iwinna ẹvbo. Iwinna ẹvbo. Ẹni na ọghe ẹvbo, ẹni na ọghe ẹvbo. Ọ mu otọ te ọ khẹ ọmwẹmwẹ ẹni na ọghe ẹvbo. Ọ sa ayọn ọghe ẹvbo kua. Ẹ i na mu ẹre hia, na dọlọ ye ẹre nọ. A i gha ta ẹmwẹ wẹ rre nọ le fua, agbọn eso nọ ta sẹ fua o. Vbene ọ ya dọlọ ye, vbene ọ ya ma hẹ, ne Ẹdo wa ma ne Uselu gha ma. Ẹni na ọghe ẹvbo. Vbene ima na rẹn do, ẹni na ọghe Ẹdo wa gu ẹvbo orhiọn, ọnii ọ mu otọ ghe esi. Ọnii ọ mu otọ ghe esi. A ta ya vbe wẹ rre, u lẹkpa, u tokun miẹn ne ọ gba, ne ọ miẹn, ọ tuẹ ya ne iyẹn. Wa vbe a lo na vbe sẹ, ọ vbe sẹ, orre ne ọ dian vbe do lo. Ẹni na ọghe ẹvbo, ọ gha guẹ, ẹni na ọghe Ẹdo, ọ gha gu ima ni vbiẹ Ẹdo. Ẹni na ọghe Ẹdo, ọ gha gu ima ni vbiẹ Ẹdo. Ima rẹn ighẹ Ẹdo ma khin. A i sa ma mu ẹvbo ima rhia. Oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo, oseghe ẹvbo. Ọ i mwẹ rre ọba, oseghe ẹvbo iran ye. Ma ne ọ vbe zin iran ye evba, oseghe ẹvbo nọ. Ẹ i nu a lẹ ne oseghe ẹvbo. A ta oseghe ẹvbo rre wẹ ọ ma kan ruẹn. A ta oseghe ẹvbo rre wẹ ọ ma kan ruẹn. Ọ kan ruẹn, ọ i kan ruẹn ni. Ẹghẹ ne a ya mu kpa rre, ọ ke na mu kpa rre, a ma mu kpa rre. Ọ do a tue, tue papapa. Ẹghẹ ne a ya ha igho uki nẹ baba, ọ ma ha, ẹhẹn, ọ ma miẹn ọ suẹ egbe. Oseghe ẹvbo, akoko muẹn, akoko sọe. Ẹ na na sẹ a nẹ a rhie isẹn. Ẹdẹ na vbe wa zẹ, ọ vbe de nian, a wa zẹ, emwa eso zẹ yọ ye ye, ọ ma kan iran. Ọmwa ne ọ mu otọ ghe esi, ọ rre evba, a sa ẹre wẹ, ẹko na gbolighi yọ, oseghe ẹvbo. Ọghọ ne egbe ọmwa, ọghọ ne egbe ọmwa, ọ mu otọ ghe esi, ọ mwẹ ọghọ ne egbe ẹre. Ọ mwẹ ọghọ ne egbe ẹre. Ẹ i mu rhia, a sa ẹre mu emwi rhia, a sa ẹre si emwi kotọ. Ọ mu otọ ne ọmwa esi. Ọ mwẹ ọghọ ne egbe ẹre, ne agbọn miẹn na vbe rhie ọghọ na, a gha dẹghe a wẹ, ọmwa ni khin, a biẹ egbe. A da ne ihọmwa, a da ne ihọmwa, ọ mu otọ ọghe esi, ọ da ni hẹ ye iwa ẹre. Emwi iwa ẹre ne ọ rhia ẹre wa. Ẹ gha re eni ọkpa vbiẹ ya ma zẹkhẹ vbe ẹre, ọ da ni iwa ẹre. A da ni ihọmwa, a ye ẹvbo rre, a gha khẹ ẹvbo, a gha da vbe gha da vbe zẹkhẹ ẹvbo. Ẹ ka zẹkhẹ ẹvbo ọkpa, ẹ gha miẹn ẹ zẹ lele mwẹ. A da ni ihọmwa, emwi ne ọ ma sẹ uwẹ egbe, ọ khẹke ne ọ ma sẹ ọmwa vbe egbe. A da ni ihọmwa. Ẹ la odẹ ne u gbe wa, a ma vbe yi la. A da ni ihọmwa. Ọghọ nẹ, ọ rhie ọghọ ne emwa hia. Ọ rhie ọghọ ne emwa hia. Ke ọkpọlọ ke ọkanmwa. Ọ rhie ọghọ ne emwa hia. Wa miẹn emwa, ẹ i yọ, wẹ ke ọ ye. U rhie ọghọ nẹ. Rhunmwuda avbe ọmọ vbene uwẹ ye. Ọ vbe miẹn ne ọ wan okpia, ọ rhie vbe nọ, dọmọ vba. Ẹ i ra sokpan, baba ghẹ ẹvbo nọ, ọ vbe mwẹ ọmọ vbene uwẹ ye. U bẹghe ẹre, ọghọ, a rhie ne ima hia. Ọmwa ne a vbe dian vbe rhie ọghọ ne ọmwa ọkhan na vbe dian. Ene ọmwa gha tuẹ ọvbokhan na ka bọ tuẹ sẹsẹ vbe ọghọ vbe rhie nẹ, ke ovbi mwẹ ne ovbi mwẹ, ke ovbi mwẹ ovbi ogie. Wa diguẹ tuẹ ene ọmwa rẹn, u rhie ọghọ nẹ, ene ọmwa gha vbe nu erhunmwu ne uwẹ, ọ vbe rhie ọghọ ne uwẹ. Igho eva nọ, otuẹ igho eva nọ. Erriọ ọghọ vbe ye. Ọghọ a ya dọlọ agbọn na yi, ọghọ a ya tẹn, ọghọ a ya sikẹ egbe. Five qualities. Five qualities of good citizens. It is found in leadsnet.com. Five qualities of good citizens. So that when you see good citizens, you know them. See five qualities. There are more than this, oh, but let's take only five. Number one, they obey rules and laws. Good citizens, they obey rules and laws. Rules and laws are made for human beings. When you don't obey laws, you don't obey rules, you are not a good citizen. Rules and laws are made to be obeyed so that there will be equality in society. Rules and laws are not made for some people. No, for everybody. If you don't obey rules and laws, you are not a good citizen. Number two, helping others. Good citizens, they help others. Why? Because we are citizens of the same country or the same place, the same city. Good citizenship goes from one person to another. We hold hands together. We work together. So if you need help, I will help you because we are citizens together. Nobody can be a citizen alone of a lone country. There's something like that. There's something like that. So you work with other people. You help other people. When I say help, people shy away from helping. I don't know why you will think like that. We are in this world together. We are part of one another. When we live, we live for one another. If we die, the same thing. When we say help other people, the first thing that comes to mind is money. I don't have money to give to other people. It is not money. Money is not everything. Money is not everything. You find people who are trying to understand something, help them. They're trying to find their way, help them. Help them. They don't know how to invest money, help them. They don't know how to work in a farm, help them. Tell them to come and let's work together here. We'll go and work your own another day. You are helping them. Give them wisdom, share wisdom, share intelligence. You are helping them. The clothes you don't wear anymore, give to people who are poor. You are helping them. The food that you are supposed to throw away, you want to throw away, give it to somebody who is poor. You are helping him or her. There is so much food in this world, nobody should go hungry. Iye Osanobua. There is so much money in this world, nobody should be poor financially. There are too many clothes on this earth. Nobody should be going in rags. Nobody. Help the poor. Help other people. A good citizen helps other people. You don't have to be a Christian or a Muslim to be able to help other people. You are a human being. You see human beings who need help, help them. Voting in elections. Voting in elections. When it's time for election, go and vote. If you don't vote, you are dragging the country backwards. If you don't go, there's no way of knowing people who are supposed to help us. If we have bad government, it is all of us who elected the people in bad government into position. If you say they're not good, they're not well, why did you come and vote them out? Or vote, don't vote, vote for somebody you know is good. Voting is a responsibility of good citizens. Voting in elections. Reporting of dangers. Reporting of dangers. Good citizens, they report dangers. Wherever they see danger, they go and tell police, or they go and tell some elders. Say that so, so, so is happening, so, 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 so place o. Eh? I saw where the people, they stole something o, they destroyed something o. Or somebody is carrying a cutlass o, maybe you want to go and kill somebody. Or you report. In the Oyibo country, some of us are called mandated reporters. When we see something that is not right, we have to report it. Quickly, quickly. It's the same thing with us, even in the villages. Report danger. Wherever there's danger, go and report it so that danger will not destroy people. So people will not run into danger first. When I was in Nigeria, one year like that, I was walking by the roadside. Then I came to see a place that is open. It's open. The brick they're supposed to put there, the slab they're supposed to put there, it was not there. So somebody can just put his foot there. Ah, the person will just fall into the ditch. So what do we do? We went and looked for something like a big stick to put in that place so that people will know they cannot go and jam a wood or jam a stick. And so when they see the stick, they move to one side. We are reporting dangers. If you see somebody who's not well and is in the street, he's trying to stop every car, or trying to stop everybody, then you need to tell the police. So, police, there's something happening over there. Dial 911. Something's happening over there. One man is stopping everybody o. It tells a good citizen will hold responsibility for one's own action. A good citizen will hold responsibility for his own actions. A good citizen will not lie, will not deny what he did. He will tell the truth, even if it is wrong. You will not be killed because you told the truth. A good citizen will own his own action. I did it. Who passed through here? I passed through there. Don't deny. Don't do things you cannot own. I mean, you'll be ashamed to say, "I did it," or "I'm the one." Then don't do it. A good citizen, he does whatever he does, he'll be able to say, "I did it," because of his good behavior. Emwi ne a ya re ọmọ otọ esi. Emwi ne a ya re ọmọ otọ esi. Avbe ebo, ọ ya ebe ne iran na miẹn ẹre na khin o. Emwi ne a ya re ọmọ otọ esi. Ne okaro. A gha lele uhi. A gha lele uhi. A ye uhi na lele. Ẹgbe uhi. Ọmọ otọ esi ẹgbe uhi. Ọ ru uhi ebo nọ o, ọ ru uhi ẹvbo nọ o, ọ ru uhi ẹgbẹ nọ o, uhi gbe ya. A lele uhi. A ma lele uhi, 30 ye ẹvbo. Wa. Ọmọ otọ esi ọ lele uhi, ne ukpoghe eva. A gha rhie iyobọ ne emwa ẹvbo hia. A gha rhie iyobọ ne emwa ẹvbo hia. Ka emwa ọvbehe. Wa miẹn ọmwa vbe ne ọ gualọ iyobọ, rhie igho iyobọ nẹ, a wẹ iyobọ ẹ i igho ọghe ta. Ẹ ghi gutter, wa miẹn ne ọ wa nọ mu ihẹ. U miẹn ẹre ne u gu mu ẹse sẹ owa. Ẹre ima do wan vba ẹre. Eni wa sa wa mu ihẹ ẹghẹ, emwi na ni biẹka. Ẹ gberra ẹre, u gu ediọnmwa ni dede mu ihẹ ni. Ẹ o miẹn ovbi ọvbokhan ne ọ ma sẹtin si owẹ ra ogue, ọ sẹ evba ni, ọ ma rẹn vbene ọ la hẹ, ọ le yo lẹre. U rhie iyobọ ne ọvbokhan ni ne ọ sẹtin la ogue ni gberra. Ovbi ọnọ hia vbe mu emwi vbe otọ, ọ ma sẹtin muẹn, irẹn ọkpa ma sẹtin muẹn, u gu ẹre muẹn ne ọ sẹ uhunmwu ẹn. Eka na rhie iyobọ ne ọmwa, ẹ vbe hie hie. Ẹ fia wa nu, ọ lo unu ma obọ nọkpa. Ọ gha mu otọ ghe si uwẹ. Ẹvbo ne ọ ya na rhie iyobọ ne ọmwa, ọ ma vbe rhie iyobọ ne uwẹ. A gha mwẹ obọ vbe azẹ ọghe ẹvbo, a gha mwẹ obọ vbe azẹ ọghe ẹvbo, a gha wa zẹ, iran tie election, wẹ vbe ya mwẹ obọ vbọ, wẹ vbe ya zẹ. Ẹ ne uwẹ ọ ma kan ruẹn, ọ kan ruẹn o. Rhunmwuda vbo, arriọba ghẹ ru emwi ne ọ ma gba, ẹre ọ na rẹn ighẹ ọ kan ruẹn. Ọmwa ne ọ mu otọ ghe si, ọ gha mwẹ obọ vbe azẹ ọghe ẹvbo, election, ọ mwẹ obọ vbọ. Ọ vbe do rhie ọghẹ vbe yọ na ya, ọmwa ne ọ ho na rhie ebe yọ ẹkpẹti, ọmwa ne ọ ho na gha re governor, ọmwa ne ọ ho ne ọ gha re commissioner, ọmwa ne ọ ho ne ọ gha re president, ọmwa ne ọ ho ne ọ gha re judge. Wẹ ya rhie ebe ye ẹkpẹti ne a ya miẹn eke na rẹn ọmwa ne ọ khẹke. Ne u ma rhie ebe yọ, iran mu ọmwa ne iran miẹn iran mu yọ. Emwa eso mu egbe iran yọ. Okiekie a ra do a tu ẹ o. A gha vọ odekun, a gha vọ odekun. Vbe a vẹ emwi hẹ, emwi ne ọ vbe ma dẹghe, u vọ ẹre. Emwi ne ima vbe ru lẹre, ne ima, u vọ ẹre. Eke ne odekun ye, u vọ ẹre, wẹ odekun rre evba, wa rrie odọ. U vọ ẹre. De uwẹ ma vọ ẹre, ọmwa ọ ya dekun odekun ni, odekun ni gbọmwa ni. Wa họn a. Emwi ne ọ si ọmwa vbe digiẹn, u ta ladian na miẹn eke na dọlọ yi. Ẹ ne u fia ua. U rhie ọbia rhie ugbo, isese rre otọ, u rẹn isese rre otọ, isese ni, ọ gha suo okhuo, ọ gha suo ovbi ọkan wẹ, u rhie ọbia ladian, u fi isese ni. Eke ne uwu ye u vọ ẹre, ne ẹvbo ya wulo. Ohan. Uyinmwẹ ne ọ gbae, ọmotọ ọghe esi ne ọ ma si, ọ mwẹ uyinmwẹ ne ọ gbae. Ẹ i yin piri piri piri, ẹ i yin uyinmwẹ ne ọ gbe iwẹn. Uyinmwẹ ne ọ gbae, uyinmwẹ ne ọ gbae, uyinmwẹ ne ọ gbae, ima ya gha yin. Ẹvbo ima do gha ẹvbo ne ọ winna ne ọ ma. Wa ladian vbe ẹvbo eso, egbe wa wọ ọmwa. Debe na khin. Yangha, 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 yangha. A gberẹn vbọ. Ọdọ ee, a gberẹn vbọ. Miba ẹvbo ima nẹ do, ẹvbo ima nẹ do, a wa mwamwa rẹn. Ẹ uyinmwẹ ne ma, ẹ o. A ye bọ egbe ima vbe obangba nẹ do. To be a good citizen, this is what you can do. You may ask the question, say, "How can I be a good citizen?" There are a whole lot of things, so let me show you about eight of them or so. To be a good citizen. Number one, be patriotic. Be patriotic. You have a country, you have a state, you have a city, you have a village, you have a family. Be patriotic. Let everybody know that you belong to that family, village, or city, or state, or country. By the way you address the thing of the country, by the way you protect that country, by the way you contribute to that country, be patriotic. Belong. Don't go and hide. Don't go and pass through loopholes where you belong. You will not be counted on. No. Be patriotic. Let your country depend on you. Let your state depend on you. Let your family depend on you. Be patriotic. Say you belong to them. Not that if you say you belong down, they will say you come and bring money. Or if you say you belong down, they say you come and work. Why should you not work? Why should you not bring money? Why? Be patriotic. Be productive. Number two, be productive. Be productive. Somebody who is productive, somebody who is doing some work. Is doing some work. If you are a farmer, be productive, be a good farmer. If you are a trader, be a good trader. If you are a builder, be a good builder. If you are a teacher, be a good teacher. Be productive. Let's see what you contribute to society. Everybody has something to contribute to society. Some people, they don't want to produce anything. They don't want to add to the society at all. They want to be giving. Give me, give me, give me, give me. Hey! It's enough. Enough is enough. You want to get, want to get, want to get. You don't put back to society. You don't produce anything. You don't work anything. Aha! Go and make a farm and bring yam and cassava. Be a teacher, be a police officer. Go and sell in the market. Be productive. Don't be a consumer, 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 consumer. Wait, wait, wait. Hello, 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 hello. So people just want, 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 want. Give me, give me, give me, give me. You produce. What do you produce? What do you give? What do you bring out? What do you bring out? How do you contribute to society? To be a good citizen, you be in community activities. Community activities. We said it before. If they are sweeping the village, you go and be part of it. If they are brushing the way to the farm, you be part of it. If they are sweeping the market, you be part of it. If they are having a parent teachers association meeting, parent teachers association meeting, you go there, be there. Don't let them call meeting for parent teachers association. Then you are going your way. You as if it doesn't concern you. And you are a parent o. Parent Teachers Association is meant for the parents and teachers of the school to make the school a better school, a good school. If you don't go, the other man doesn't go, then who will decide the affairs of the school? Will the school be good? No. Some of us, we don't belong to any organization at all. How can you be in this world? You don't belong to any organization. Some don't go to church, some don't go to the mosque, some don't go to the family worship. They don't, nothing. You want to really enjoy this world, enjoy what other people are contributing. Life is not like that o. Community activities, you be a part of it. Participate in politics. Participate in politics. We already said it. There's a day for voting. You go and vote. Participate in politics. We don't mean you should go and be a thug in politics. No. Be a good person, a good citizen. You go and vote. So people you vote for will be the people who will win the election. They will work for society. If you don't participate in politics, some people will go and swindle the election. They give it to who they want. At the end, many people will lose. You can even volunteer to be elected to office. So you go and help us to make good the society, or our country, or our state. Be a mentor. Be a mentor. What is that? Be an example to a younger person. You see a younger person, a boy or a girl, mentor him. Show him how to do something. Show him how to be a good citizen. Show him how to study his books. Show him how to wash his clothes, how to iron his clothes. Show him how to work with hands. Show him how to respect people. I mean, show example. I mean, not only your children o, other children. Do something to help other younger people. Be a mentor. So they take you for their example. They'll be walking like you walk. They'll be talking like you talk. They'll be cheerful like you are cheerful. You see me? You understand this? Be a mentor for somebody. Don't just walk slowly through life. It's not possible. Many young people, they need you to help them to become good citizens. Be a mentor. Pay your taxes. Pay your taxes. Taxes are meant to be paid for the maintenance of society, maintenance of state or country. The country that collects more taxes, that country does more work for the people. If you don't pay taxes, you don't expect anything good at all. Your children will go to school. You put your money in the bank. The road will be made. There'll be street lights everywhere. It's tax. Tax, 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 tax. Have a country flag. Your country, have a country flag, a flag of your country. Whatever country you are, Ghana or Nigeria or Kenya or South Africa or Canada or Spain or Italy or where? UK or Australia. Every country has a flag. You need to have a flag of your country. And you can fly it out in your yard with pride. You are happy that you belong to that country. Yes. Especially when the Independence Week. Fly your flag. Let everybody see. Then you have your country's anthem. Every country has an anthem. You learn your country's anthem so you can sing it. Learn the song that your country sings so that you can sing it. Arise, O compatriots, Nigeria's call obey. Learn it. That's the latest one. The one that we learned when we were in primary school. Nigeria, we hail thee, our own dear native land. Though tribes and tongues may differ, in brotherhood we stand. Nigerians all and proud to serve our country. Learn your country's anthem and be able to sing it. And when you hear the country's anthem being sung, stand still, stand at attention by way of respect for your country. That's how to be a good citizen. It's more than that o. Na yo keke o, a ta fo na. Ne a ya re ọmọtọ ọghe esi. Emwi ne a ya ru, emwi ne a gha ru na, na re ọmọtọ ọghe esi. Na gha re ọmọtọ ọghe esi. Ba yu, no ka o. Gha sivbi oseghe. Gha sivbi oseghe vbe owẹ. A miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ẹvbo, ẹ ne uwa ru ọmwa ne ẹmwẹ ẹvbo. A wẹ zigho ke uwẹ, amẹ oye. A wẹ zigho amẹ uwẹ ke oye. Eyọ ma nọ. Ẹ i rriọ o. Ovbi Nigeria khin, u sivbi oseghe Nigeria. Ẹ mu Nigeria rhia. Ugbogeva, a ye obọ khuan, a ye obọ khuan, gie obọ ruẹ gha mu emwi. Ẹ i soro, ẹ i gbọgọdọbọ, ẹ kha gu mwẹ ne u ye vbọ, a miẹn ọmwa ne ẹmwẹ ne ọ ye vbọ. A ye obọ mu, a ye obọ khuan. Miẹn ba vbe ẹvbo ima ne Nigeria ni, emwi lọghọ vbọ na, u ye ye. Emwi ẹ lọghọ na, u vbe Nigeria, vbe dọgbe ta do ma họn. Ya ghe ugbudin, ugbudin o, obọ na, obọ na. Wa rrie agbọ, wa rrie ehọ, wa rrie sapẹlẹ, wa rrie olukhu, wa rrie ọrẹ, ugbudin obọ na, obọ na. Avbe ugbudin ne iran giagia ewanmwẹ kua. Ewanmwẹ ni, avbe emwi na ya ru. A wẹ ewanmwẹ ni, wẹ wa rhie ọpia, ọ na wa khuọn nọ, ọ wa khuọn nọ ewanmwẹ ni, ọ na wa ya ru owẹ, ru owẹ, ru owẹ, u gha do fe ye obọ mu eso. Mẹ ọ ta vberriọ. U fe ye obọ mu eso. Uwu owẹ iran wa hia, u wa wo, u wa wan bẹn, wa ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ, ya wẹ. Owẹ ne ewanmwẹ ne iran giagia kua, ẹdẹgbe, dẹgbe, dẹgbe. Avbe emwi na ya ru. Iwinna kpọ vbe Nigeria, wa wu iwinna ma, ẹ wẹ gbe ta, wu iwinna rre Nigeria. Iwinna kpọ. De u ye sukuru, ọnii wẹ ne uwẹ vbe owẹ, owẹ. Ọ khẹke ne uwa, wẹ sẹ, ọ khẹke ne ọmọ okpia, ọmọ okhuo, ne ọ sẹtin gha ru owẹ, ekesu gie vbe ẹdẹ, owẹ u gie vbe ẹdẹ. Iya, u rhie ọpia ukhuọnọ, ukhuọnọ, u rhie ọpia ukhuọnọ, ukhuọnọ, u si ẹkoko, u rhie abẹ, oya, enian, enian, ẹ ni ma wẹ na vbe a rrie sukuru ẹghẹ nẹdẹ. Deghẹ ne ọ vbe lọghọ vba. Ẹ uwa ma na wẹ, wẹ vbe iba, wẹ vbe iyoko wa. Ọ wẹ ne u ya kan unu ya, u ya gbae. Iya, u miẹn owẹ ekesu gie viẹ ladian, na wẹ u miẹn owẹ ekesu gie viẹ ladian. Ii. Ẹta, soko ma wa lu wẹ rre. Ira vbe nọ ne owo e, owo e. Emwi ne ima tie ikpaiza ghẹ nẹdẹ. Owẹ ikpaiza. Iran vuọn oha. Ẹ na nọ te ọkpa dẹ na wẹ, emwi ne ima ya fian owo ekpo rriọ, ẹ ghi rre oha. Yọ wẹ ya rre evba. Ẹhẹn. Gbe na wa rhie ọpia na wa ya gia owo ẹre na. Ọ khẹke ne u sẹtin gia owo ekesu gie, ẹkpẹtikpẹdẹ ọkpa. Vbe ọ ghi lọghọ vbọ re? Vbe ọ lọghọ vbọ? Okhua, wa ẹtin wa do okhua, wa ẹtin wa do agbọn. Oko mwẹ, igho kpọkua, ọ wa kpọkua, igho kpọkua vbe otọ Ẹdo. Ọ sa kua. Ii. Idẹkigho, e gilẹ vbe oha, u ma ẹtin ya rrọọ unu ya khian. Kugbe koko, koko ne ukpo, koko ne okpia, ebọdọ nọ sa kua. Ọ sa kua. Ii. Ugiobo gha khuan, ugiobo gha mu, ugiobo gha mu emwi. A khuan, obọ nọ khuan, igho i sa kua. Iya. De ma ma wẹ ghẹ ma gha biẹ ka, ma vbe ya rrọọ rre, ma vbe ya rrọọ otiẹn, ma vbe ya rrọọ ẹkpirro, a ya khian. Ẹ ma gha biẹ ka. Ọ vbe miẹn a decide wẹ. Ọ vbe miẹn a deka. Ma vbe wan na kherhe, ma na vbe a rro Ẹdo, I ma na vbe a khian Daily Times. Daily Times. A wa rrie kherhe ne iran na khian Daily Times, a wa vbe igho ye otọ na ya mu Daily Times. A wa yan wa kpẹ gogo, a wa kpẹ gogo, a wa fue, a do wa mu ọghe Daily Times, Daily Times. Wa lobọ lobọ, ọ kẹ lobọ lobọ. Daily Times, ọ wẹ, Times, Times. Wa rhie ọkpa nẹ, ọ vbe rhie igho ne ọ rhie fi ukpo. Wa ke owa Eko. Owa Eko wa te Daily Times, Daily Times, Daily Times, ya ta sẹ okikpoba. Daily Times ugie na viọ nuẹn, u khian ya, u miẹn igho rhie rhie kpo. Ma vbe khuẹn, ma vbe do eni afẹ. Mẹ wa khuan igho, khuan igho, khuan igho, khuan igho vbe Daily Times. Ena ne ya de na tie raincoat. Ya ye sukuru, raincoat. Ọtẹn na wọ, ọtẹn nọ dia na wọ, ọmọ khin. Ii? Ma vbe wẹ ra mwẹ dodọ na mẹ, ma wẹ iye mwẹ dodọ na mẹ. Raincoat. Wẹ, ugiobo gha khuan, a khuan, a mu emwi. Ẹvbo ima ni ẹfe, ọ wa gba ehan gba rre. Di uwẹ na wẹ idodo wẹ khian fian. Wa fian idodo, avbe vbe ya rhie ebe rre, u ke a fian idodo. De ka wa fian, wa vbene u ya rhie ebe rre, u ya rhie ebe rre, a ke ra fian eka. Oko mwẹ. Emwi na ho, emwi na gua ho na ru, de to wa wa mẹ erriọ vbe nọ. Ẹvbo na, ẹvbo ebo ni ma ye na. Emwa eso wa vbe ya ru ẹvbo na, vbene a ya biẹ ihiẹn, ihiẹn, ghẹ, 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 ghẹ. Iran tie manicure, manicure, ghẹ. Iran ya ru ẹre. Iran do a biẹ ọmwa hin, iran do a hia hia. Ke iyobọ, ke iyowẹ. Ọnii wa vbe ya kun igho, igho, igho sakua, igho ne iran miẹn vbe ẹdẹ. Ọ ya kọ wẹ ne ọ winna vbe ughe ebo, ẹ miẹn. Ne ọ winna vbe USA, ẹ miẹn. Vberriọ, vberriọ, vberriọ. Ẹdo, wa gua kpaegbe, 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 Ẹdo, wa gua kpaegbe. Otu ima nẹ do, evbare evba vuẹn, otu ima nẹ do, igho vuẹn. Ọ si ẹdẹ vbe oya na vẹ kere, ne ivbi Hausa ya wa vẹre, ne ivbi Yoruba ya wa vẹre, ivbi Igbo ya wa vẹre. Iran emwi rre otọ, emwi rre ẹvbo, emwi rre Ẹdo, evbare rrọọ, igho rrọọ. Oko mwẹ. Ẹ i ya na vẹre, wẹ miẹn nọ, ọ i zẹ kpẹkpẹ, ọ wẹ irẹn rhie ẹvbo irẹn, ọ wẹ otọ Ẹdo ma ma rẹn. Hello, Arịba. Ivbi Ẹdo, ẹwa mẹ nana. Care Fitness, Care Fitness. Magdalene, no get who? It's okay. It's okay, Kato. Jesse Jazz, City Azaro, Godwin Grace. Imẹ nọ wa ta na, wẹ inu, wẹ mi ivbi ẹvbo vbe ne ọ rrie Ẹdo. Ọ ivbi Hausa nọ, ọ ivbi Yoruba nọ, ọ ivbi Igbo nọ, ọ ivbi ẹdẹdẹdẹdẹ nọ. Iran na rrie Ẹdo. Ọ i sẹ Ẹdo, ọ i sẹ kpẹkpilo, kpẹkpilo, kpeva, kpeha, kpena. Ọ na wẹ egbe kpa na rrie ẹvbo, ọ wẹ, iyẹbọ rre ẹvbo Ẹdo, agbọn ma vbe Ẹdo. Wẹ e miẹn a, wa ye, wa miẹn ya zẹrẹ a. Wẹ gha miẹn ya zẹrẹ. Rhunmwuda vbo, ẹfe rre Ẹdo, evbare rre Ẹdo, iyobọ rre Ẹdo, agbọn rre Ẹdo, umamwẹ rre Ẹdo, alaghodaro rre Ẹdo, ọfurre rre Ẹdo. Iran gha rre, iran gbe yo gbere, gbe yo gbere, gbere, ọ te sẹ uki ehan, ivbi iran ye tẹlẹbu, tẹlẹbu, iran gha biẹlẹ ba egbe, iran gha biẹlẹ ba egbe, ivbi iran ye tẹlẹbu, tẹlẹbu, ivbi iran je ẹvbo sukuru iran, iran ye sẹ, iran ye yọ, iran rrie sukuru. Ẹ i kpẹ iran ladian vbe sukuru, iran ghi winna. Ẹ i kpẹ iran ladian vbe sukuru, iran gu ma suẹn vbe arriọba. A i rriọ. Ma nẹ viẹ do, wa gie ma viọ obọ kua kara, iran sẹ ukpọn, iran dọlọ ikẹkẹ yi, iran dọlọ imọto yi. Iran bricklayer nọ miẹn block ne a bu owa, iran ọkan owa, iran ọ ye ebe ira owa, iran ọ leva ebe owulu lema kẹkẹ. Iya. Ẹdo, ọ mu obọ khin. Dẹ, a ye obọ khuan, a ye obọ mu, gie obọ wẹ gha mu igho, gie obọ wẹ gha mu igho, gie obọ wẹ gha mu igho. Ẹbo, ẹbo gba, a gha yo. Nene ẹbo ebo dan yo, a ma do a vbiẹ vbe dian. Iwẹ ta ma do a vbiẹ vbe dian. Ẹbo ebo, a na do a kpọkpan. Die edinwan ma họn, wẹ ne iran gha họn, ẹbo ebo ma kpọkpan vbọ. Mẹ ne wa guan na, mẹ vbe kpọkpan. Vbe ebuka. Vbe ẹbo ebo na. Mẹ kpọkpan vbe ebuka, vbe ẹbo ebo na. Iwinna ni wa vbe a khin o, a vbe ghọghọ yọ. Gọsọ ma bọ. Dishwashing. A vbe ru ẹre. Iran gha si ẹre, a gha kpẹ, iran gha si ẹre, vbene a gha kpẹ ne iran ya viọ ẹre, iran gha si ẹre, si ẹre, si ẹre. Uwa kpọkpọ, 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 obọ ọmwa, ọ mu tutu, ọ tutu. Ma tie taxi, I fiẹ vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo ebo na, ikpe igbe ya fiẹ taxi. Iran ye sukuru, ya ke sukuru rre do, I fiẹ taxi ota. Ee? Nene iwinna ma winna vbe ẹvbo ima, vbe Ẹdo dẹ vbe ọmwa. Nene iwinna ma yo kua, ma gie asẹn kua kua, ẹ i ma do aro vbe ẹvbo ebo. Oghe nọ a, oghe nọ a. Ne ọ miẹn iwinna vbe eke ne avbe adangba ọghe diọn ọmwa kevbe avbe dede, ọkpọn ọkpọn ogie ẹre. De iwinna ne ọ winna vbe eke adangba ọghe diọn ọmwa kevbe dede, ọkpọn, ọ hẹ isan, iran yọ. Ọnii iwinna ne iran khian miẹn. Iwinna ne ọ ma rrọọ na gbẹnnẹ ebe, ne a na kha vbe sẹ, a ma mu ne ọ rriọ vbe. Iran rhie ne ọ rriọ vbe. Ẹdẹ na wu. Ẹdo, emwi ma wẹ ẹvbo ebo mẹ tama uwẹ na. Na miẹn ọnọ ye ẹvbo ebo, ukpa he nẹ. Rhunmwuda ọlọghọmwa rre agbọn na rẹn ye uhunmwu muẹn, ọ na miẹn uwọ. A ya winna iwinna ẹvbo, iwinna ẹvbo ka ta nẹ sin. Ọ dugba gbẹn o, ọ kpolughe nọ o. A vbe a winna iwinna ẹvbo. Ẹghẹ ma na rhie ibiẹka, a vbe bọ owa. Eke ọmwa ne ọ bọ owa ti dun, dun ya de gue bọ owa, a ya gue fiẹnkẹn, a ya gue samẹ. Iya. Iwinna ẹvbo nọ. Eni ọ zẹghẹ do bọlọ owa nẹ, owa ya fẹ ne uwa rrie otọ Ẹdo, ogu ẹmwata, ogu ẹmwata ya wa khin. Ekẹn han a gbe vbọ. Ẹ wa na bọ dẹndẹndẹndẹn, ẹho na la vbe owa, oni fi zẹzẹzẹ. Ẹ o, ma na do, ima gbe kẹn. Ima gbe kẹn, ni obọ nẹ do. I wa ni obọ nẹ do. Ẹdo ẹvbo. Ẹdo emwa. Avbe erha ima ke avbe iye ima ni obọ nian, ke ne ọ da agbọn ke ne ọ rre ẹrinmwi, Osanobua, ọ rhie ọfurre nian o. Ni rre ẹrinmwi vbe emwi ne iran ye vbe. Vbene avbe erha ima ya sẹ ma gbe kẹn, ekẹn han. Owa otọ Ẹdo ya fẹ nọ, ya ghe owa na, ẹ gbe ima, ma na do, ma ẹ gbe ima. Iwowo, ọmwa ne ọ kue iwowo, ọ re kue ọre ne ọ miẹn eke na do bọ owa. A wa gbe eke ni ta rriẹ, ta zọ a ke rriẹ, a họ ẹre a ke zọ, a zọ na do, a ke do rriẹ, a rriẹ na ke do ya bọ owa. Iniobọ nẹ do nẹ vbe mwẹ. Ọmọ ne ọ ba iniobọ nẹ do nẹ vbe mwẹ. Eni gie kevbe avbe kha mwẹ iniobọ nẹ do nẹ vbe mwẹ. Ẹdo ovbi ẹvbo mẹ, ovbi ẹvbo mẹ, mẹ vbe ni khin. Ọ keke ne ivbi Ẹdo ya fẹ wa ye vbe uhunmwu ota agbọn ya fẹfẹ. Deghẹ vbe iza wẹ ne ima gha rrie owa, ma ya sick, ma nọ du iko, ma ni vbe do, ma nọ du iko, ma nọ du iko. Ma ya dọlọ ẹvbo ma yi ẹ. Na gba de mu edia rhie ima bọ. Ni ma de do de odieke. Iye Osanobua. Ma ma ya agbọn na ku dẹdẹmwẹdẹ ba nẹ do. Ma ma yu yi vbe ne ọ ma gba dẹdẹmwẹdẹ. A do ke ima ba vbe Nigeria, Isamaguan vbe Nigeria. No. Oya ma. Oya ma yeye. Ne ọ gbege nẹ, a gha rre otu, otu ne iran ghi ye na, ne iran ghi tie politics, a vbe deba iran wẹ, ne ọ miẹn eke na zẹ azẹ ne ọ maa. A ma deba iran wẹ iran ya ẹe wa lighilighi, eso mu egbe iran yọ, iran ghe te iran gha lighi ẹe wa o. A wa hẹ, a wa sẹ ya ne iran wa rhia ya wa. U ma emọ emwi, ma emọ emwi, iwẹ ma iran emwi. Ọmwa ne vbe iwẹ, u vbe ye ma iran emwi. Wa miẹn ighẹ ẹmwẹ erha ọgbẹn so, ọ ma rẹn ẹvbo ne ọ kere u ye ma iran emwi. Avbe erha ima sira ma ru edena. Eni wa, igbama eso ne ọ kẹ vbe ọ vbe rre, avbe erha ima iran rhie iran mwẹ obọ, a ya ma vbene a gbugbo hẹ, vbene a fi hẹ. A vbe mu oha ne iran, ọgbẹn so a vbe viọ iyan vbe ne iran ya gua, iran tie igbin, a viọ ne iran ya gua, ọnii ọre a rhie iyobọ ne ọmwa na kha. A ma ma emwi na kha. A ma iran vbene a ya fi ikun fi hẹ, a ma iran vbene a fi osisi hẹ, a ma iran vbene a fẹn hẹ, ọmwa ma mwa emwi, ọmwa ma mwa emwi, ọmwa ma mwa emwi. Wẹ vbe a ma mwa emwi, ma ni rhie do ni ma i wa ye na, ọ lele, ma i ma mwa rhọkpa emwi. Ikhuo ne vbene a ya lẹ ẹwọnmwi sa wẹ, ẹ ma mwa rhọkpa ẹre. Ikpia ne vbene a ya khu ekhokhuo hẹ, ẹ ma mwa rhọkpa ẹre. Emwi ne ima rẹn ya fẹ, ehia wa dọfia, vbe I na ye vberriọ hẹ? Erriọ ma nọ. A lẹ emwa agbọn na kọ ye obọ, ẹ gia lẹ emwa agbọn na kọ ye obọ, ẹ gia lẹ emwa agbọn na kọ ye obọ. Wa ni ikhuo wa ma vbe iwa vbene a lu uwọnmwẹ hẹ, vbene a deba, vbene a ya amẹ khian uwọnmwẹ hẹ. Avbe iye ima rẹn vbene a ya amẹ khian uwọnmwẹ hẹ. Oghe nọ ra. Uwẹ vbe oghe nọ ra. Avbe iye ima iran rẹn vbene a ya amẹ khian uwọnmwẹ hẹ. A wẹ emwi rhọkpa i rre owa, emwi rhọkpa i rre owa. Ẹ i re ẹkpọ, ọ ya si uwa wa ladian, uwọnmwẹ rrọọ. Vbene ọ ya wẹ hẹ gia rẹn, emwi ebo tie magic. Zighi uhunmwu, zighi uhunmwu, a ya dọlọ ẹvbo yi. Ẹlẹ ne ighi uhunmwu, zighi uhunmwu, ighi uhunmwu a ya dọlọ ẹvbo yi. De u ma zighi uhunmwu vbe na sẹ ne ọ ya kha wẹ, ba i lu ẹre hẹ, wẹ ma zẹ ma wẹ. I ma sẹ wa ra agbọn iran zighi uhunmwu. Ba ya dọlọ ẹvbo yi ẹ. Iran zighi ẹvbo. Ghe alafia ọghe ẹvbo wẹ mwẹ. Afiala, ghe afiala ọghe ẹvbo wẹ mwẹ. Ọnii flag, afiala ọghe ẹvbo wẹ. U ghi ya yo. Ọghe Nigeria, ọghe Nigeria. Ẹma ne do ma te emwi afiala ẹghẹ nẹdẹ. Afiala. U ya yo ọghe ẹvbo mwẹ na khin. U tan yo, eba ẹre wẹ. Na mu hia dẹghe ẹre. U vbe wẹ ihuan ọghe emoto ọghe ẹvbo. Ẹdadẹ ẹvbo mwẹ ihuan ọghe emoto. Ẹdadẹ ẹvbo mwẹ ihuan ọghe emoto. Mẹ nẹ do vbe a suẹ, akẹnzua mwẹ ne ogie ni igho. Ovbi ekẹnẹkẹnẹ ma dọyọ. Ọ gha de vbe umọdia na rẹn o, te u gha tọ gbe gie. Erriọ iran khama ima o, gọdẹ ihuan ọghe ẹvbo ọghe ima nẹ do. Nigeria mwẹ ọghe iran. Rise, O compatriots, Nigeria's call obey. A gha suẹ, a i mudia. Wa hẹn kẹ ne a na suẹ mudia, u ya rhie ọghọ ne ẹvbo ruẹ. A rẹn ghe ovbi ẹvbo u khin, ovbi ọmotọ u khin, ọmwa esi ne ọ rrọọ u khin. Emwa esi vbe a gie iran wẹ, de sẹ nene vbe khin, ọ mwẹ sa. Ne I ya vbe mudia vbe efe vbe soja, de sẹ nene vbe khin, ọ mwẹ sa, wẹ ọ ma rẹn na ye. Ne u tama iran, wẹ ọ ma rẹn na ye. Ẹdẹ ima ta sẹ ẹre na o, wa ko yọ, wa be wa ro, wa be da ehọ. Ya khuẹ, ẹtin Osanobua, wa gia dee na do otọ ọghe Ẹdo, ilele ọghe Ẹdo, eni Ẹdo, ovan Ẹdo. Wa ni rre na ya fẹ, wa wẹ so, ikpọnmwẹ uwa, ye ekhọe ya kpọnmwẹ uwa. Uwa miẹn agbọn ne ọ ma yin, ẹfe gha sẹ uwa obọ, iyẹn ne ọ gba gha sẹ uwa obọ, ke uwa ke emọ. Wa ghẹ i tọ, wa i ye ne ọ ma ya fẹ wẹ emọ. Yes. Wa gha ma, ne ọmọ ọghe Ẹdo ne ọ ma, Ẹdo wa vbe ma rẹn o. A gha miẹn adu uwa, a gha miẹn idunmwu ọghe uwa, a gha miẹn owa uwa, a gha miẹn ivbi uwa, a gha miẹn iwinna uwa, a gha miẹn ẹfe uwa, a gha miẹn asọghe uwa. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Ọ vbe khin ya khuẹ o, wa vbe tama ẹvbo na dee. Emwi ọghe Ẹdo na ru na, ọ rre uwu aza ọghe YouTube. Wa deba mwẹ, ne u ya ghẹ ẹre. Wa deba mwẹ khama ẹvbo ne iran ya ghẹ ẹre. Lahọ o, ne iran ya ghẹ ẹre. Ebo uwa ma miẹn ne ọ ghẹ ẹre. Ọ wẹ te ima wa ruẹ kua. Osanobua na gi ima winna kua o. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Mu ye foto, youtube.com, the Edo Shepherds Forum. Ọnii sẹ na vbe ya hio, na vbe tama ẹvbo vbe ghi ma vbe mwẹ na te Edo Shepherds Forum. Ọ sẹ na vbe ya hio, ma miẹn. Emwi ne imẹ ru na, a good citizenship, ẹ vbe nọ, ọ ghi ma nẹ do. Iran ọmọ otọ ọghe esi, a ma wa mwẹ. Sokpan iyoti vbe wẹ, ma kpara agbọn na rre nẹ, ikpi isẹn nọ dee, iran vbe miẹn ekpe, ẹ ya ma mọ emwi. Ma miẹn, ẹ i vbe Yoruba ya gberriọ okun, ẹ i vbe Igbo ya gberriọ okun. Ọ ghi ma nẹ do, wa gi ma vbe dọlọ yi. Ọ ghẹ do ghi deghẹ odieke o, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe ma ya fẹ, vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, isẹ. Fiangbe Osanobua gu uwa rrọọ o, isẹ. Ọ ghe baba do, ọ ghe iye do. Ekẹn ni rre owa ni de da ehọ sin, wa wẹ ẹse o, ọ vbe ya de ya khuẹ o, na do te ne ọ ma sẹ, ne ọ rhiẹnrhiẹn sẹ. Ogiẹ ma gha miẹn o, ọfumwegbe ma gha miẹn o, vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Kes Fitness, la ute ne iran do wẹ ma mwẹ ovbi erha mwẹ. Owa rre sin, wa gbẹnnẹ emwi ne ọ ma, u yọ wuẹ. Wa ni kẹ ya fẹ, I tu uwa o, Miracle Imose, I tuẹ o, I tuẹ o kakabọ. Annabel Ekhatọ, ẹnẹ ni rhiẹnrhiẹn gbe, Annabel, o, wa ma ọgbọn wẹ so, koyọ. Jazzy Jazz, ọkpẹ ne u rre sin. Cynthia Osaro, ọkpẹ ne u rre sin. Godwin Grace, wẹ wa ka rre, uyi wa miẹn. Afiangbe wa miẹn, wa hia fẹ nọ rre. Osanobua na deba wa, afiangbe wa o. Isẹ. Eni wa rẹn rre owa, owa gha ma ne uwa o. Odẹ gha ma ne uwa o. Afiangbe Osanobua wa miẹn. Ọ vbe khian ya khuẹ o. Baba do, wa vbe iye do. Bye bye. Wa vbe a ye, wa mu efoto mwẹ o. Wa mu efoto mwẹ, wa miẹn a tama emwa vbe wẹ ọmwa ne ọ zẹ do ne ima vbe television ẹre na khin o. Ẹhẹn, wa mu ye efoto. Ẹhẹn. Vbene wa wẹ na, a gha halọ ẹghẹ ya ẹghẹ ya. Wa ko yọ. Bye bye o.